Boloko chine Tsunami Alhassan Khadija Katamba to the TV na cija patigin kendo ide lu be ya tiga e ga bisa be bayani e du fe yen na mai ga to mi to ga izanage kinu pem amma kafin na ya gwara na ya be ga yin lasnu latula ya jema'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunan mai Ahmad Idris Bauchi, limayan nufin ci na jifi iluru na. Ibazago galiani etiyen rikpe ya wen payin ben gbani amma ejen alikoli gan ya baza eti ga kena na bi jan oji be kenu kuri kulu ya wona a e ga biye mo fari ya e ga yen no ga ga kena na bi jan oji no be kenu kuri kulu ya wona ya wa be ga yin ji bayani ya jimaji. Alhamdulillah. Kendo iji bayani gana ji alikoli gan ya be ji bayani kendo anabi ji ya oji na. Bibe ma kendo ya anabi la gila lo ya wona. Mafari ya zana ya ga ya kai la be na. Ba shi na ji jama'a sallama zuliyani na. Ya wa ga jama'a ya da pi ina la zana ji be pata na wi fitina na da kin pe gbani na. Ya alamari ga yawo e pa ya di ni obe kendo anabi lo la be na. Yana fana ci ga goyo. E bayan so ko yana fana ci ga goyo. Amma yana izawangi sai fi alamari ga yawo na wa alamari ga yawo la lupin. Elwa ide cha hadisi ndo chile nye kende anabi sallallahu alaihi wasallam mu jiya waji nya zeni ni mi ujo jima iza uncho ngai ummu habiba anabi sallallahu alaihi wasallam mu ji ummu habiba yawo na wasa diga waji ummu habiba yawo na wa iza tun da bayan iza bagin doci na iga na jashi na jashi unci mulki ji ciyo da kinya abasho waza tun da bau wani kazan gana me waga me ajiyawo dan me zai zagin loci ne ga hum habiba ne biya ci ga ga ma me wa bi wani ga wala zo tun da bau undola yan wuyu ke mi Muhammadu e wa hum habiba etiya jijiye yawo na ja shi madona waza an loci ni me adi me ujo aga iza wuce aga abra ne zagiya ci ga goyo dani miya hadi miya najashibo ngotun da bo gani ga rasulu tun zabe banwo ga ma ga wajiya wa gani be zagin duci ne ga hummu habiba ne be ci ga ge mudu tu ste hummu habiba ki be ma ken do ga shi jama cha shi miya annabi sallallahu alaihi wasallam eti ga lalle ona abraham na mude na kidona sai baya hummu habiba mude tun baya hummu habiba na muda ya wuya hummu habiba kidi annabi sallallahu alaihi wasallam mwe wo etiye jijiye yawo e paye musulunci wona humma habiba na ankali ga tuga ga inzagi be inzagi amma doji toast ga bagi gani be inzagi me za na habra na ba gani be humma habiba pata na waci da kogiya humma habiba annabi aje za na safi humma habiba na biya ci ga gan waye dajiya habra ga sakono labiya we daga bayan na jasho na etiyen waye annabi sallallahu alaihi wasallam gani be wi na waye daji biya ci ga ga ma abraham ga mu cha mafiu wa mafiu da ga ya ga wala wuya nye na fiye gubo ye na fiye gubo kya ga bangus na mu fiye ku mu fiye laja da ya hummu habiba e bayan ankali ta cin to be ya na hummu habiba yau ne wa fayin ba biya ci ga ga ma abraham na odeje bana bawalo sai bayan na jashi na tuntuna na jashi gana yana otumitun eti ubona mi da dan ya wani mi ma succeed mi a gina sara gani be yen na mi da wuyu na ebo na wa e da jiya mi kendo mi baza biwi na etiyen wo ya annabi sallallahu alaihi wasallam gani biwi na etiyen jijiyen ya wo na wa e da ji bi a ci gaga na jashi madona mu fe wuya ya annabi sallallahu alaihi wasallam mu de bai wuya ya annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ga to mu ci kokari adala waliyali za a jiki ne waliya mu zanaga a jiki ne waliyu na abi alaga sadiki aga biya ci gaga ma amma ga hummu habiba ji waliya wayo umfe libagin do ci ne ga Halid na Halid ga jiki ne waliya hummu habiba mu dai mai li Halid annabi sallallahu alaihi wasallam umfe ji shirya waya sadiki ruwaya gu babbe ta ci gaga bu zan do ci ga najashoto mu ga kwewo 400 dirham mu ci ya sadiki ya annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ce maga annabi sallallahu alaihi wasallam to la dirham shi tun da guni na aya najashi etiye ya sadiki a ci lada ya Halid na ibn al-Has. Mutila ya sadeki tiga habra abu anabi ji ya waya Ummu Habiba ki be sadeki nya dire ami shi tún da guni a ce wa ji sadeki ni miya sadeki shi tún da guni na yan duro gbo zuma biya. Ummu Habiba na waje yi miya annabi Muhammadu ya wannan ma ji amfani, ya wannan ma ji albarka. Wọ́n zaman ya gba ni gba wala bo ya kudo fi kudo ye fiyo mun tún zagi la ni shuga da be pata ya boci nan ga ya za pata be do mun ga ke pipi da ga ya man ko waliji zane ju ya man ga ke da be pata ti ga boci jo na wa da ya za be do anabi ja cha anabi sallallahu alaihi wasallam ma mo paitu pa eti e kodo jinno e bone na ji dokun gwata ya wo sarai an be ke ya wo ga aga be ya wo ji gbani na aga da lawa chale ke la chin leo zane ga wala ya chile na un le ti ta chun ya un chu le wo na be shi eburu wo na un chu le ba wo ya gara un dia create ya problem ya we ko wa ji ban na ya we e bona gwa ko fikin babon na zan do ci ya sa ga ji do ji ya wo boci ma ga do ji ji ya wo a fi ga ya ni ko ya buba aga chu ko ma a aga do ji ji ya wo a de gi be do ji ya wo ma de gi ala ya za sai Allah ko ya ala ya za annabi Muhammad ma Ummu Habiba ji ya wo umma be baboci loya annabi Muhammad wa Ummu Habiba jiyawo umma consider ya yana fi account ya annabi wona Ummu Habiba consider yana fi account ya yawo na iri yana yawo je chile gbani ba giga ga aja yawo aka gude mato dia a wa wa ko mo ka gude ula tu emi twa a wa wa ko mo ula ji degree ya a wa wa annabi ya cha ya ci gage abebi na Aisha ga radiyallahu ta'ala anha na Aisha hankali ogatu ki anabi jiya waji nyewo na ko ma ki anabi jiya waji nye tudo waji na Aisha magaya anabi sallallahu gaya egabici anabi yana anabi ya pata eti ga alamar gayawa abo kamina anabi ajiyawa na woyi dire ami shi tun da gutun gwa ko aji dire ami shi tun da gutun amana shi amadena shi wuya dire ami shi tun edaguni na nyandoro magba wuci juma keke gbawzuma kimi ga yiwon ci bana gun gbawzuma eyi gbawzuma shikafa gbawzuma patishe gbawzuma be na ji be wuci na ya nyen na ji pata kendo anabi jiya wo ji gana dawona fondo ci ji ba ke be dabo annabi Muhammadu lagi loyawo zula loyawo ngai na Fatima na imiya sai na Ali na karamallahu wajahu ruwaya bu ba na be ta ci ga wannan ruwaya mafari kamina annabi sallallahu alaihi wasallam ada ya kunda ya sawa na a ci ga yi jamaji ye kan no ye jamaji ye kana kima lawo ci jamaji ye kan lokaci na wula to aliya na sai na Abubakar un wana na Fatima etiyan jijiyan yawo na Fatima jiye da unke waji sai na Umar unke wana na Fatima etiyan jijiyan yawo Fatima jiye da sai na annabi Muhammad mun bai jamaji ye kan dani miye kun don nona wani kaza gana jamaji ele ye kan annabi ji utuba ya fuga utuba na dokun danyina mun ji utuba danyina dokuna kinwa bi agba uzumo annabi gan wude ruwaya daga nkwen su kun wude wayi daga nkwen su ko gagan wala Fatima wujiya wuya sayyidina Ali etiya sadeki dire ame shi tun da gune nja annabi sallallahu alaihi wasallam gani be jama'a yuje ruwaya da cike biya ce agabe atika na kpar sayyidina Ali na uga efondo ci be dabo wa sayyidina Ali uga na me wabi woyin daza da bayan rasul kici moyo ngaya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dabau etiyen wa Fatima gani be woyin alamari pata gena ni condition na fi ba go pata na gena ni na Ali fe petama mo fe jizu ga Ali we jizu eji daba annabi me ga woyo nga tuwa annabi kin ya da gan dojin wonu na ga be pe mi ye boro annabi ga wa ga waji giwo yawo ati kafe ga sai na Ali gaji damuwa ma alamari ga shiryawa wuce fatan wa gomiya ne tsakanin mu gani da rasuli sai na Ali dauna sai bayan annabi Muhammad mu dai fe du shi boro annabi fe petsan ma sai na Ali ayi shiki annabi fe petsan ma sai na Ali ayi shiki annabi fe petsan ma sai na Ali ayi shiki kendo zan je ko ne na do annabi na ga basiru sirin gaibu kabla kiyanihi annabi ajo fe ci na sonale kafin wuce ji faruwa ya annabi sallallahu alaihi wasallam na no pena la sai na Ali beina. Anabi fe kpetsama anabi ce bi sai na Ali ga ya Ali ngana kiwo wa biyo sai na Ali fe kpetsama nga ndoro anabi kiwo bi ga arzu na duzo tachina anabi ce ga sai na Ali ga gan ujiwawo Fatima tawo wa be da nan yana Ali dai mai kpetsama anabi ya daji ga hakika yana ga na shiga ga wuyo dama e za pipe di ciya ciya ga wuyon shi bo Etienne la sai na Ali be ina shikenan ga daga na waje ya ce ga na kiwo daga ga ya sadeki ya Fatima ga ya Rasulullah mi di ndwa ga wadi ndwa wa di mana da wayenza no ga ya sadeki na ga ya Rasulullah mi di ndwa anabi ga da wayenza no ga ya sadeki na dozu tachi na anabi ce biyu ga sai da ya kun ya fuga su kuma babu dangu da bi wai sai na Ali mu fi ga ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga hakika e wuce da bi wai sa annabi fe ga to da e wuce kun wago kun e wuce bani woti ya dire ami shi chwe da guni be a ci gaga wago kun da kwe wannan be wala ya sadiki nya na Fatima mun lo sha laliwe etiye sunan Muhammadu shikenan sai na Alima mun fe da kun e de kun wuce mun da mai kun eti hakika ya yi ne wannan mun fe ko be a fe lawo bata ya sadiki nya na Fatima na Fatima waji za lalli nya Sayyidina Ali daga fuga har bai ne na Fatima ji albarka sai na Ali wato ma ji albarka daga ijo har bai alkiyo mai har bai kamin dore ya Ali ga ya wannan ji fata da aminci kendo Annabi sallallahu alaihi wasallam uji ya waji na dauna kendo umala gilalo ya wona muga dauna hadisi guba ga ya labi abun no ibo zawangi ya kpi nyen na ba ni ma kendo da bo chuona a ci go da bo yino Qur'ani je ba hadisi je ba nyen je be fi bo pata na son zuciya nye yicho munge be jugbo muga je fali kiyo memo zana je kuyen na be fi bo pata na a tuke na da taya su kuna ebona su kai ga gani mai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishata donka wa nasharuhu yawmal qiyamati ama qala lima ashartani ama wa kuntu basira qala kazalika atatika ayati fa nasita al yawma tunsa atika su ko gani bi Annabi sallallahu alaihi wasallam yo so ko ngana so ko ga doro na ga ga nan goda nan ga labe na ko mai game su nye tu cin wono ga labe ga practice na amma ga lami tuwa na zandoro lami tu gan so kwana umma lami tu ya game su ya Annabi Muhammadu ana fa inna lahu maishata donka zan wuce alai ya wala nga mala pata ichaje wala na cikimina ya wala ci kotu joyin nan nale ya wala cikin don wa shi kotu nale eba be mi na adepisia egibende adepisia gwazuma benu kuci adepisia emi adepisia uji ndoro gwe na ji bia beri ugada no nyina za tuwo yi na yiga ya ga ya nwe yi na agalo ga tuya na ji lo be pata da na wale ga adi ndoro na difficult e zondoro dabwa eti gan ya la be tuji jiye yawo eti e pakindo Anabi sallallahu alaihi wasallam jina e zondoro dabwa so biya ci ga al'amarin na fata eto shetan yoyo kwado fi salmi kafa wuga ga waje musulunci ga da musulunci completely anime o surrender ga go onwe ma ga go onwe ma wuga onwe wa gweji wolo je de ci kawo ji karan oga o ci pata goji na at the end of the day ya jibo mo wa class ya ji ci mo wa tuni mi odo so ko tun be ka ci ga ne to ba ni da be ga yin eta igata iche omuso ga ebe kendo Anabi ji awoji be kendo kugi kulo ya ona a ega gbinye zubachi ga ega kikin giba yin shawa na ba ejin abawo to yawo agabe awo pa ko man kafin na pa yawa na kini giba shawa shi wonde kini giba islamu amma kendo ye juna ya ji ya junye ba suku ibana suku ga ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ga wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid zandoro na suku ga jiye ya na wuce jiye boya suku na suku ga wafe biyu amma ya ga ya je boya suku ya lo da ya lo da kafirin chodo amma ya pana ye la je boya suku na suku wa e pana je la je boya suku na suku wa wuga ga wa je boya za ni alkhairi no ga jiya wona nye na ga mafi za wuce na ci ga ga da jiya wo mu jiye ne yin za wuce yin bana go wa da jiya suku be na lere na suku jiya wo ne wani gbaji kujiji gabi aniya inzagi be bagi afi alana kan zundo ji afi aji wo banna ewo na ji baya wo be ya wo ga wo ma ya ti ta cha fi mbone egu ya cha ala kwa ga ya za wangiji. Alaji banna su je wa su wa ci ga su ga inna lil mubazzirina kanu ihwanu shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Wale zana je ji bannan na ya gani be dukiye na ko magan be yan doro na dangi shetan jayu shetan magan be tuna jali tuna wace manabu wuga ga waji mani nye yawo kafiya payawo na ko ma ga yawo pazo na kindwe annabi Muhammadu jina yana na Fatima na ci ga wajo ki annabi jijina lozo yen foga jama'a jaye ka na jike dede edufe mi bana musamman yi zagi na jike dede edufe mi bana aye ka ana na Fatima lashi tacho Fatima gana baya ci na annabi ji wasanci ya buzo na kima annabi ji wasanci jina iri mu ci ga itwe ji ga loncho da na ngaye da loncho ji before cha payawo nyen kendo aji loncho yana na Fatima ji na ga ye gabe da na loncho yana na Fatima annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga kautu baji yana na Fatima. Fatima ngana uga mbabo lugwa mbabo na mawa lugwa dana wa da emin doci na jin mbabo ana amma uga da tumbaga emi wuci bi uga ga ba uga isama wai kinyo nupin shi yo zando pe na nabi pagan bi achi aga na kamin doro e ba uga tafitibo woto kimbo wachi ya bawo fe dakpe ya bawe jibiye ya wangi ya bawe to jamana jiga yi jamana ya bawo patana kimbo achi ga wa fe chiao fe dakpe ya galati wo genye woyuma ebo na woga jojo chi genye woyo nga bi aje fo aliki omi Muhammadu ga je je be ku ebubo ma chon le ga egin woya na nabi jin zo na zane ji experience ye mi ba ka ina achi fe la experience aje beji be yana na Fatima eti edu fe kiriki na wada fe emiya sai na alibo na achi ga ye ji gbani nimma be kaya na nabi de kami wuce alatiya eti en gbafona alatiya fuga kendo anabi ji lon choji yana na Fatima dono to shin achi ga ye ji gbani unje achi ga ye ji gbani unje kendo anabi ji na ye ji gbani yana ga lon cho bai bono ba ga bo wale ga kama izagi na ji da bagi dan ye ya na ji friendship bi bagi ji dan yina opportunity wuce ga alo bagi na ji wa pata na unde number daga chabar be kamin unde bagi na wa gwacha ji awo be ida na unde number pata nga number yi pata fo kaza we da yawo etun chi pata etu eja ile chi afi agoyo ide kafa kacha un be kendo afe ji awo ji jaili yo tabi àwọn chi ga ma yi lore gba ni che ga ye won bagi na ji da be pata un jar ka be pata tun la de bagi na wa fedun be te sunna ya annabi Muhammadu bwana un ga bagi un chi ya ka pata ga we da yawo e fo lon cho yan umadana zandoro bi wo gwa yan banna na jiki na filiu zandoro a nye bagi na jun wale pata na zando ndo abia wo gwa yan banna na jiki le na filiu to ngba na ye buga ye ji asoko kashi ye kun sokokun uji yebo a yiga ga ya ji yebo eji uda ye pana yiga anabi ji dada na kai ma ji uta ye pon chi bo a e ma ji ji aje wazi zikiri wangi de bo ye ga ba yin alata bo ya e ya de yan kali zandoro ga chita manye dawa ji fi gbogba ni yiga yi adabe iri ye launch ne ji wan ga wo ye ga ye wo iri ye launch na jaji an beke ga keke latayo na ato de method ne laji launch na a launch yen daru a launch yen alquran ngba kima kun qur'an jebu e launch yen daru e launch yen qur'an e launch yen tasbih e wona ga de ba ga pata na a kuya yawo manya dawa ja la watu kanera ni kete bo na ji pata so kwa fayan ba fangani be yen ka so kwa yen ba yen gani be ye ga ya fayan ba eti alkhairi yen yawo ko mai tie ni mai yawo na so ko jiyaye na eju da ya pado jin na ji amma e ga jun da ya pa na ya yi bagi na je wale pata na ga bi ala ya kan ya ba ji bye bye nye tun ba na je ke ye lo kele na mo mu ci ne e foga mu ci on bagi na jaga ke ba be ile na a ce finge na ba ga ba shege ji ya yiri jo so ko zo mi gi mo zo ye gi Ezaige che omusunye ga ibo anyị na idabeti abashi ya ina edufe ihe egboro ya abe mai nji bayani ya jemaji ebo na ya wala agaga kpeti kimbo gbani pàtàkì kinu be ya abe mai nji bayani ya jemaji enaga kangwa ya wala be enaga ichigbo na kendo ekpesu mi na Alasan Khadija gangata ba ko to the TV na chiji ne party na e ga ina imafenu be ina Ahmad Idris Bauchi na ilimanu pechi na jifi loro na ya abe ihe chegun shiri gboro iskadi.